Ньыль элькун министерствоосысь уже кутоно уксёзэс 1 миллиард 200 сюрс манетлы кулэстыны быгатозы. Со сярысь верамын вал Кун Кенешысь бюджетъя, вытъёсъя но коньдон ужпумъёсъя ӧрилэн кенешоназ. Чакламъёсъя, кулэстыса уксё вуоз лэсьтӥськонъя, дышетонъя, тазалыкез утёнъя но ЖКХ-я министерствоосы. Уксёез кулэстыны чакламын та арлы бюджетлэн проектаз воштонъёс пыртон улсын. Депутатъёс та юанэз эскерозы 31-тӥ коньывуонэ ортчоно сессиын. Бюджет кутонэз тросэз возьмало шуимы ке, ум янгышалэ, со валамон. Уго та ужкагазэз кутэмен ӵош валан кылдоз, ма возьма асьмеды вуоно арын. Озьы ик вераны луэ выль катъёс но али улонэ пыӵась катъёсы воштонъёс пыртон сярысь. Ӵапак таӵе пуштросо вераськонмы луоз туннэ «Малы ке шуоно» программалэн нырысетӥ люкетаз. Ӟечбуресь! Нош туннэ студиын Владимир Невоструев, Кун Кенешлэн тӧроезлэн нырысетӥ воштӥсез. Ӟечбуресь! Ӟечбуресь! Нырысетӥ ик юан сётэме потэ бюджет сярысь малпасько. Вот со тӥни та тани юан туж троссэ шугъяськытэ, шуом, но ачиз бюджет сярысь вераськыны, малпасько, что вазьгес на. Соин ӵош юан кылдэ мукетыз но. Вот элькун тӧрлыкен тӥ дорозь вуттон ужкагаз, олэн дырыз йылӥз, нырысетӥ шуркынмонозь вуттоно та аресэ. 15-тӥ октябре лыктылэ вал бюджет Кун Кенеше. А табере нырысетӥ шуркынмонозь. Маин со герӟаськемын? Маин герӟаськемын со, нырысь ик герӟаськемын соин, что туннэ федеральный бюджет ещё кутэмын ӧвӧл, и параметръёсыз ещё ӧвӧл, кӧня луоз уксё висъямын асьме элькунлы. Соин ик пока ум тодӥське, и со цифраос куке луизы ке, лыктӥзы ке асьме элькунэ, уже правительство быгатэ ни формировать карыны со бюджетэз. И соин ик ми сыӵе кутӥмы решение, что 1-тӥ ноябре соос милем сётозы со бюджетэз. Али уж мынэ, бюджет дасяське, и отчы пыро не только правительствоысь, министерствоосысь, шуом, калык, но и Кун Кенешысь депутатъёс тоже со котырын ужало. Вот кылем арняе, пятницае, глава Удмуртии, шуом, ортчытӥз сыӵе мероприятие, сессия, шуом, кытын 5 час куспын тыршимы эскерыны, кызьы мае, кыӵе главный направлениос, чтоб мед луозы соос бюджетэ пыртэмын. Соин ик ми возьмаськом, что 31-тӥ октябре бюджет лыктоз Кун Кенеше, и собере гинэ ми уже комиссиосын сое эскеромы, слушаниос ортчытомы, и, наверное, эскеромы уже заседаниын, сессиын 28-тӥ ноябре. А нош валтӥсь ӧръёсыз, направлениосыз пусъемын? Конечно, бюджет луоз больше социально ориентированный. Именно отын поддержка, шуом, сыӵе направлениосты, как образование, шуом, здравоохранение, социальный вопросъёс, соос ваньмыз со бюджетын пыртэмын луозы. Ну, тани, а нош выль катъёс, шуом, ужась катъёсы воштонъёс пыртон сярысь вераськоно ке, тани вуоно сессиын со юанъёс эскеремын луозы. Валтӥсьёссэс пусъёно ке, кыӵе со валтӥсьёс? Ми нырысь ик эскеромы бюджетэз, и ещё солы сяна 18 вопрос, кудъёсыз уже туннэ дась ни эскерыны сессиын. Ну, 18 юан со туж трос. Трос, но отын, шуом, вот, сыӵе вань вопрос, МРОТ на 2018 год. Со тоже ватсаське, потому что инфляция вань, 8502 рубля пока чакламын, что сыӵе сумма луоз вуоно арлы бюджетын, и со цифрая уже ватсаське пенсионеръёслы, шуом, дополнительной дотациос, кинлэн пенсиез ичигес солэсь. Соин ик вот сыӵе вопросъёс трос, и социальный вопросъёс но, и здравоохранение но вань, и образование но, и соос ваньмыз тоже эскеремын. Эшшо юаме потэ, тӥ туж ӵем пумиськылӥськоды адямиосын, калыкен, шаерын калыкен, тани берлозэ тӥ потады Глаз ёросэ. Кыӵе шугъяськонъёсын лыкто дорады, кыӵе, оло нош, ӵектонъёссэс верало? Вот, и со ӵектонъёс пӧлысь, ӟуч сямен вераса, адекватный ӵектонъёс вань-а, яке вот ӝожтӥськонъёсгес тросгес-а? Ну, вань всякий, ну вот, мон потай ни уже Яр ёросэ, Юкаменск ёросэ, Глазов ёросэ. Вот если вераны ке, Яр ёросын 27 адями лыктылӥзы со пумиськонэ, каждыез аслаз веранъёсыныз, юанъёсыныз, аслаз проблемаосыныз, конечно, ваньзэ кулэ кылзыны, и вань сыӵе предложениос, кудъёсыз не только асьсэос понна гинэ соос чакласько, чтоб вот вай мыным юрттэ шуыса, но, шуо, кыӵе ке но предложениосын пото. Вот вань сыӵе предложение, чтобы пуктыны, шуом, сыӵе ик мечеть Вот Юкаменск ёросын отын кык адями лыктылӥзы мечеть Юкаменске пуктыны, Палагае пуктыны, сыӵе ик юанэн лыктылӥзы Глазов районысь тоже. Вот кыӵе ке сыӵе направление али кылдэ и вань сыӵе. И али ведь вань сыӵе программа, шуом, «Городская среда», кытын участвовать каро не только каръёс, но и деревняосын можно со уксёез, шуом, кытчы ке висъяны, маке лэсьтыны, паркъёсты лэсьтыны и скверъёсты лэсьтыны, и сыӵе юанъёсын тоже лыкто адямиос: давайте ми дась асьмелэсь уксёмес пуныны тӥ юртэ федеральной бюджетысь, республикаысь бюджетысь, и ми сое лэсьтом шуыса. Соин ик вот сыӵе юанъёс вань, и соосты ми, конечно, тыршиськом поддержать карыны. Учке, тани сыре сыӵе тунсыко ситуация пӧрме, вот тани адямиос шуо, что ми дась асьмелэсь уксёмес пуныны, а кудогез шуэ, что кыӵе асьмеос вообще кунын улӥськом, уксё уг тыро, но уксё нокытын уг тырмы. Так. Ӧвӧл, кыӵе ке но воштӥське, кыӵе ке но формация, шуом, воштӥське, ведь соос адӟо вот выль, шуом, кыӵе ке но сыӵе социальной объектъёс лэсьтӥсько. Вот Глазов ёросын ик можно вераны, что калык объединиться кариськиз и лэсьтӥзы асьсэ соос клуб асьсэлы, кытчы соос ветло, государственно-частное партнёрство шуиськом, кӧня ке отчы уксё висъяз Глазовский район, шуом, колхоз, и остальнойзэ асьсэос калык безвозмездно со клубез лэсьтӥзы. И могу со деревняез но вераны, Самки, Глазовский районын, и сыӵе калык трос, кудъёсыз туннэ дась именно лэсьтыны кыӵе ке но сыӵе знаковой объектъёс, кудъёсыз мед ужалозы соос понна. Вот ку быръёнъёс ортчизы, почти 50 процентсэ деревняосты округысь ортчи мон, и адӟисько, что калыклэн сыӵе вань настроениез именно маке сыӵе лэсьтыны аслаз гуртаз. Тужгес но шугъяськытэ калыкез мар? Ну, тужгес, конечно, верасал, здравоохранение. Отын секыт пока, самый, наверное, сыӵе проблемный со вопрос. И ми вот понедельнике ӧтилӥмы министр здравоохранения, ещё раз солы сётылӥмы трос юанъёс, кудъёсыз кылдэмын туннэ, и калык туннэ со бордысен вазисько, тунсыкъясько. И вот соослэн тоже вань предложениосы, кызьы со ужез лэсьтыны умойгес, чтобы вопросъёс ичигес мед луозы шуыса. Соин ик, наверное, большегес солы внимание уделять карыны кулэ, здравоохранениелы. А тани тӥляд, тӥ котьку но пусйиськоды, кат кутэмын ке, одно ик чаклано солэсь быдэсъяськемзэ. Вот одно ик чаклано. Тӥ котькыӵе пумиськонын со сярысь вераськоды. Да тани со катлэн улонэ пыӵамез, кызьы со чаклан уж радъяське? 5-тӥ созыве ми та бордысен тоже трос ужамы, и кутӥмы сыӵе форма, ужан форма, ку потӥськомы ёросъёсы, и отын эскериськомы, каждый комиссия, шуом, одӥг катэз, кудӥз соос кутӥзы, эскеро, кызьы со ёросын ужа. Кыӵе воштэтъёс пыртыны кулэ, вераськиськомы калыкен, правильно со кутэмын, ӧвӧл-а, шонер-а, ӧвӧл-а, и собере, конечно, президиумын решать кариськомы, кыӵе воштэтъёс пыртыны кулэ. И вот уже тросаз катъёсы, кудъёссэ эскеримы та, шуом, День Государственного совета муниципального образования, пыртӥмы уже воштэтъёс. Таяз созыве тоже чакласькомы, что сыӵе пумиськонъёс ортчозы. Со туж эффективной форма, шуом, ужаны, куке вот именно и министерствоез но отчы ӧтиськом, и депутатъёс но пыро, и федеральной, шуом, Госдумаысь депутатъёс пыро, районысь депутатъёс пыро, отчы просто калык лыкто, и ӵошен вераськиськом, и уже кыӵе ке но решение выработать кариськом. А нош нимысьтыз кыӵе ке но катъёс сярысь вераськыны луэ-а, вот тани кат кутэмын, и вот сыӵе ӵектонъёсты лыдэ басьтыса воштонъёс пыртэмын. Ми кутӥмы сыӵе кат, как поддержка Завьяловский районэз, шуом. Статус сётӥмы солы пристоличный. И туннэ соослы сётӥськомы и поддержка но, кудӥзъя соос быгато лэсьтыны школаосты, садикъёсты. Но, конечно, кулэ вал большегес поддерживать карыны, но тодӥськомы, что уксё тырмыт ӧвӧл. Со бордысен кулэ ещё большегес ужаны, чтобы именно неэффективный затратаосты кызьы ке но сое быдтыны. Вань сыӵе, конечно, бюджетын строчкаос, кытын уксё висъяськомы, но эффективностез ӧвӧл. Соин ик кулэ, наверно, ещё раз анализировать карыны бюджетэз но, соин кулэ ужаны, шуом, предпринимательёсын, чтобы асьмелэн соос увеличить мед карозы, тросгес мед поттозы продукция, и если продукция ке больше поттозы, значит, и налогъёс но ватсаськозы. Кулэ соослы сётыны юрттэт. Агропромышленный комплекслы, средний, малый бизнеслы. Если соосты ке юрттӥм, соос ке ужазы, значит, и социальный сфера тоже ужалоз. А если соос ке ӧз ужалэ, значит, и социальный сфералы тоже секыт луоз. Соин ик кулэ, чтоб мед луоз баланс. И большегес мед луоз аслам предприятиос, кудъёсыз именно ужало. Туж бадӟым тау тӥледлы татчы студие лыктэмды понна, туж бадӟым тау юанъёслы валэктон сётэмды понна. Тӥледлы тоже тау. Кутэм катъёсын но соослэн улонэ пыӵаменызы улонмес герӟаськомы. Тани, шуом, Россия империысь катъёс 15 книгаосын гожтэмын вал. Нимысьтыз императорлэн указъёсыз, вытъёс но пошлинаосты тырон, рекрутъёсъя катъёс, кредитъёсын вырись но вузкарисьёслэсь ужзэс радъян катъёс, промышленность, эмпрактика, уголовной ужъёсын герӟаськем законъёс. Но 17-тӥ арын калыклэн чиданэз пуштӥз. Мар ӧз кельшы, мар воштыны куремын вал, вералоз Анастасия Тутаева валляй иворъёсын. Азинтомы валляй иворъёсты тодэ ваёнмес. Азьлозэ лыдэ басьтыса, туннэ нунал сярысь вераськомы. Ӟечбуресь! Коньывуон 1917-тӥ аре ортчем революция. Туэ со дырысен 100 ар тырмиз. Али лыдпуслы сӥзем ужрадъёс шаерамы но ортчо. Историез вунэтонтэм вылысь. Нош революци дырысен 20 ар тырмон дыръя, 1937-тӥ аре, историлэсь та пытьызэ тодэ вайылӥзы калыклэсь азинскон мылкыдзэ пуромытон вылысь. Юбилеез пумитан азьын калык вормонъёссэ шараялляз. Со сярысь трос гожъяз «Удмурт коммуна» но. Октябрьской годовщина азьын вань предприятиосын но колхозъёсын социалистической соревнование паськыт вӧлме. Кылсярысь, Алнаш районысь 1-тӥ Май колхоз тысё культураоссыя котькуд гектарысь туэ 24 центнер урожай басьтэ. Та колхоз бадӟым урожай понна соревноваться кариськемез понна Всесоюзной сельскохозяйственной выставкаын участвовать карыны пусъемын. Нош со вакытэ ик Ижысь нылпиос праздниклы кырӟанъёс дасяло. Нош ушъяськонъёсын ог радын куректон, политической репрессиос. Кылем даурлэн кутсконаз соос трос азинлыко муртъёслэсь улон но ужан сюрессэс куспетӥ каризы. Янгыше уськытэм адямиослэн сантэмам нимъёссэс выльысен калык пӧлы берыктон уж йылаз-пумаз вуиз 1991-тӥ арын. Соку ик быдэс Россиын репрессиос улэ шедемъёсты буре ваён нунал юнматӥзы. Пусъёзы сое туэ но, 30-тӥ коньывуонэ. Репрессиос улэ сюризы лыдъянтэм трос улосчиосмы, пӧлысьтызы 100-лэсь тросэз Николай Кузнецовлэн «Шимес уйвӧтысь» книгаяз пыризы. Со но коньывуонэ потӥз 25 ар талэсь азьло, 1992-тӥ арын. Улон азинске, али тани асьме даурлэн кутсконэз но историын ни. 2000-тӥ аре коньывуонэ шаерамы нырысетӥ быръёнъёс вал. Элькун тӧрое Александр Волков пуксе. Кивалтӥсьлэн одӥгез бадӟымез программаез — йӧлэз будэтон. Озьы Юкаменск ёросысь Шамардан гуртын трос йӧл кыскемзы понна 10 ар талэсь азьло бесерман центр усьтӥзы. Там можно всю деревню собрать в один раз, 250 человек. Эгра ёросысь Лонки-Ворцы гуртын улӥсьёс но лэптэмын. 2007-тӥ аре гурт администрацилэн тупатэм юртаз интыяськиз школа. Мы очень довольны. Детишки очень довольны, что тепло, красиво, уютно, светло. Нош удмурт литература понна 2007-тӥ ар пусйымон луиз Егор Загребинлэн котырес лыдпусэныз. Гужем гожъяськисьлы 70 ар тырмиз. Солы сӥзем сӥё-дано ужрад коньывуонэ ортчиз. Йыркуры ӧвӧл ке дыръям, мон туж комедийный адями. Йыркуры дыръям со уже трагедия пӧрме, эштерек но, и кикы сӥле но сӥле. А так мон на исток, на исток кадь. Егор Загребинлы туэ 80 ар тырмысал ни. Воргорон уно ӟеч ужъёсыныз узырмытӥз удмурт литератураез. Тыршыны мылкыдыз но ужъёсыз адӟем кармон туала егитъёс понна но луыны кулэ. Та дырозь уго драматургия борды басьтӥськыны мылкыд карисьёс удмуртъёс пӧлын уг тырмо. Егитъёс кылбуретэ тросгес кыстӥсько. Тенденция ог дасо ар талэсь азьло но сыӵе вал. Тани, кылсярысь, Ольга Тронина берло аръёсы кема дыр ӵоже «Шунды» огазеяськонэн ӟечлыко кивалтӥз. Нош 2007-тӥ аре тодматэ кылбур бичетэныз. Уйин но, шуом, тани тыл ӧвӧл, нылъёс общежитиын улӥсько бере, нылъёс но изё ини, нош йыре мар ке но лыктэ. Уйин но гожъяса пукиське ини, со тетрадез адӟытэк но, бумагазэ адӟытэк но, озьы мылкыд лыктэ бере. Нош 2008-тӥ аре лыктэм мылкыдзы удмурт егитъёслэн ӵошатскон радъяны. Ог дасо командаос боулингын нюръяськизы. Ужрадэз удмуртлыкез кужмоятонлы, вӧлмытонлы сӥзизы. Мон тӥляд шорез нырысьсэ киям кутӥсько, но ми всё равно вормом. Луозы-а таӵе ик огыр-бугыр мылкыдъёссы «Шудком» визьбур клубе пыриськисьёслэн? Эскером азьланяз. Али уго со Ижкарысь удмуртъёс пӧлын одӥгез кельшымонэз шудон. Мынам таин ваньмыз. Пумиськомы арня ортчыса. Ӟеч луэ. Табере ваньмыз. Котьку сямен выль куноен но, выль но вуж шонергес вераса, валляй иворъёсын тодматом арня ортчыса. Ӟеч луэ.